Ӳнерҫӗсемпе ӑсчахсене пӗр чӗлхе тупма пулӑшакан кӗнеке нумай сӑмах ваклаттарчӗ Чӑваш наци вулавӑшӗнче. Ӑна пухса хатӗрлекенӗ ӳнер ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Ен патшалӑх премийӗн лауреачӗ Юрий Викторов. Монографи тенинченех ку кӗнеке тӗпчев пулнине пӗлтерет. 20-мӗш ӗмӗрти ӳнерҫӗсен ӗҫӗсене тишкерсе ӑнлантарса панӑ кӑларӑма пӗлтӗр Чӑваш патшалӑхӗн гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн пуҫарӑвӗпе калӑпланӑ. Юрий Васильевичӑн тишкерӳ ярӑмӗнче ӳнер музейӗнче упранакан 200 яхӑн ӳкерчӗкӗн пӗлтерӗшӗпе кун-ҫулӗ тӗрленнӗ. Аксеновсен, Формиряковӑн, Кокелӗн, Юхтарӑн, Спиридоновӑн, Праски Виттин тата вун-вун художникӑн ӗҫне ҫутатса паракан кӗнекене 1000 экземплярпа пичетлесе кӑларнӑ.